Mai na baravi koula aule. Viliame kei oni bula re. Na keveli u se baci dabele. Na keveli u se baci dabele. Yalo, yalo mai waqa mai wa. Totoka vakaoti tu na ituvaki ni draki ena koro turaga levu e Suva. Karakarawa vinaka tu na lomalagi, katakata vinaka na siga. E via batabata toka ga vakalailai na cagi. Yalo, yalo mai waqa mai wa. Yalo, yalo mai waqa mai wa. Na sulu taboi e cagi na ya. Sulu taboi e cagi na ya. Yalo, yalo mai waqa mai wa. Yalo, yalo mai waqa mai wa. Na sulu taboi e cagi na ya. Sulu taboi e cagi na ya. Vinaka na voqa ni tamai Georgina Ledua ena sere na iSuvisuvi. Sa vo kina qo vei kedaru e 10 na miniti me 5 na kaloko, oti ga e vica na itukutuku ni veivoli oqo. Ena qai vakuri tale yani na nomuni nanumi ena sere ena Viti FM, Suru na Belo kei Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. In a world that demands high performance, what separates the best from the rest? For a start, you have to pick a team that ticks all the right boxes. Punjas operates a fully automated Swiss milling system, which is comparable to leading international milling operations. Product is not exposed to the environment from the time wheat enters the plant until flour is packed into bags. Punjas millers obtain their certification via the National Association of British and Irish Millers. Now that's why Punjas flour consistently delivers the best results in your kitchen. Sa oti na gauna ni lailai ni balavu tu ka wawa. Levea na volivoli ena sitoa. Vei Viticat e sivia 12,000 na ivoli. Ooh, set. Sa volivoli oti tale. Kua tale na wawa. Viticat, your island marketplace. Volivoli na noda vanua se veiyasai vuravura. Sikova na viticat.com.fj se download-taka na Viticat app. Viticat, feel good shopping. Powered by Vodafone. Wow! Total Energies Prepaid Club Card. Card ni cava qo? Iko kila ni rawa ni musu e 2 na sede na veiyadua na lita ena nomu vakatawaiwai kei Total Energies Prepaid Club Card, ke o vakayagataka na card qo? Io, e 2 na sede ena musu ena veiyadua na lita na waiwai. Ia kevaka wale ga e tiko na nomu Total Energies Prepaid Club Card. Qiri ena tabana ni Total Energies Club Card ena 3229263 se 9984237. E tiko na veika e lavaki. Siko ena totalenergies.com.fj ena kena itukutuku matata. Vinaka, vakuri tiko nomuni nanumi ena sere ena yakavi nikua. Bula vinaka Kalaveti Mekemeke. Bula vinaka tale ga Colo Vina Mike, na Drocolo Depot ga qo e Higatoka. Bula vinaka, Semex Taivaua. Kerea tiko na sere ka tarava me qai nanumi kina vei iratou na volleyball tiko qo ena Basic Industries. Bula vinaka tale ga Laulea, bula Mike, qo ga ena Sukanaivalu Road, e Nabua, me qai nanumi tiko na sere ka tarava qori vei Rosi, Josh, Pumpkin, vata kei Laulea, Roko Vioqalica, ena loma ni taxi na LT7630. Cacawiriwiri tiko na loma ni koro turaga levu e Suva. Colo Vina Naita, mai na Wainibu House, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Tinai Maciu na Iubi, totoka vakaoti na veiqaravi. Bula vinaka tavalequ, vakakina vei Meli na Yaca Levu, sema sara tiko mai Brisbane. Dou bula vinaka Meli na Yaca Levu, Ronu Niau Litia, o Ethelyn kei Meli Junior. Bula vinaka tale ga Lewa Yasi. Bula vinaka Mike, qo ga i Lami, kerea tiko na sere qori me qai bau nanumi tu mai kina na noqu sister, Salanieta Likubose kei Litia Ro Kacikaci. Bula vinaka Nemani Lalavi, Lala Vitilevu, Ven Suva Nausori, Josese Paulini kei Ruveni. Bula vinaka tale ga Va Adi Bolea Naqali. Sere ka tarava me qai nanumi tu mai kina o tamai Edi, o Edi kei tinai Edi, qo ga e Ba. Bula vinaka Nita Tatalau, Matailobau, mai Naitasiri, sa vakauti tu yani na vakanuinui vinaka ena yakavi edai. Ena yasana levu e 14 ena noda vanua, na colo ni noda vanua, na kena veitikina, noda veikoro vakaviti, na veiyatu yanuyanu. Ni sa bula vinaka. Na veiliutaki mai qo sa nei Master Etonia Lote. Domodratou na Vodre Drokadroka and the Line Dokidoki. Ena italanoa kei Nacamaki. Ni bula vinaka mai na Yatu Lomaiviti. Vinaka, vosoti au kevaka au wara ni wilika yani na yacamu. Na sere qo eda sa nanumi kece tiko kina ena yakavi nikua. Sa na cava tale ga kina na veinanumi ena sere ena Viti FM Suru na Belo kei Total Energies. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, namaka tale ena yakavi ni mataka mai na veimama na 4 ki na 5. Ni sa moce. Moce.